Datang raso pado diri, raso hilanglah nyo tubuah basarato dengan alam. Hilang namo, mako nyatolah nan banamo, sampai hilang nan maujud. Ha, ko dunia ko, tubuah ko, maujud ko. Mako nyatolah nan wujud, wujud Allah samato-mato. Kullu syai'in halikun illa wajhah, sagalonyo lah binaso kecuali wajahnyo Allah. Ha, tu zikir jahar namonyo. Tapi zikir jahar itu untuk menghadirkan Allah, tu dek dibaco namo. Kalau di tarekat zaman, la di lutuik kida, ila ka lutuik kanan, ha, ila diistinadkan ka bawah kanan, Allah dihunjamkan ka kalbu. Tu zikir di tarekat zaman itu. Kalau di Naqsabandinyo, berzikir di latifah tujuah. Latifah qalbi, latifah sirri, latifah afai, latifah ruhi, latifah khofi, latifah kullu jasad, arti setiap tubuh tadi. Dio dari puseknyo ka ubun-ubun, dioper ka bawah kanan, kemudian dihunjamkan ka kalbu. Namun yang akan kito amalkan sebelum solat, di dalam kehidupan yang tak ado huruf jo suaro, itu namonyo zikir khofi. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. 'Allamal insan ma lam ya'lam. Kalla insana latasqa. Sadaqallahul azim. Syukur puji kito serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih menitipkan ka kito nikmat. Partamo, nikmat umur, nan kaduo, nikmat sehat, katigo, nikmat kesempatan, nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito. Sahinggo dengan nikmat iman dan Islam itulah kito ingin selamat di dunia dan selamat sampai kapado akhirat. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa umat dari alam kegelapan kapado alam yang berilmu pengetahuan seperti adonyo saat kini. Nabi tu menginginkan kito kapado keselamatan, sampai-sampai di waktunyo akan berpulang kapado Allah, nyo dak meragukan keluarganyo. Hanyo yang diucapkan, "Kaifa ummati, kaifa ummati?" Bagaimana umatku, bagaimana umatku? Itu yang diungkapkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah Nabi Muhammad pangulu kito. Kiramat Makkah jo Madinah, kiramat dunia jo akhirat, kiramat lalu sampai kini. Manarimo wahyu dari Allah, tampek maniru manuladan ka jadi contoh salamonyo. Taratak asa nagari, babukik bakoto tenggai, bajalan balabuah tagak, malandai ka ikua koto, sinan marawa rang pancangkan. Mulonyo ambo ka mangaji bukan karano cadiak pandai, dek taat ka imam khatib, dek patuah ka niniak mamak, maantakan niat jo sangajo dari pokok sapangkalan. Kasa sahija salangkari, batang cimpago rang patahkan. Adaik limbago di nagari, tuah pidato basambahkan. Mako diparsambahkanlah Syah Alam, Syah Muhammad, Syah Bagindo Rasulullah nan manjunjuang nan mangkuto Sapian Rajo Tigo Jurai. Iyolah rajo dari Makkah, asal rajo dari Cino. Balayia ka Pulau Paco Nangko, nan kodoh mati tabunuah ditembak Panglimo Japun, badiah saratuih duo datak. Jo simbua ambo mamintak jo maaf baribu ampun, tabiak kapado niniak mamak atau kasado nan di siko. Jikok andak saandaknyo bungo kambang sarato tangkai, buruang tabang sarato sayok, ikan baranang jo radainyo. Laksano kaki salah langkah ataupun muluik sumbang kato, ambo nan usah diutangi, manitah bana alun pandai. Jadi, apo itu nan wajib kito ketahui sabalum masuk bulan Ramadan? Kito kini lah di bulan apo kini? Bulan Sa'ban, potang bulan Sa'ban nak, 1 Sa'ban. Abih bulan Sa'ban, sabulan lai bulan apo lai? Ramadan. Di bulan Sa'ban iko lah diangkek catatan amal kebaikan dan keburukan awak dek Allah. Andaknyo kito banyak salat sunnah di bulan Sa'ban ko. Apo sababnyo Nabi banyak malakukan salat sunnah? Karano katiko diangkek catatan amal kebaikan dan keburukan kito, kito sadang salat bertemu dek malaikat. Untung malaikat Jibril yang disuruahnyo. Kok malaikat maut disuruah apo lah? Pulang kito manjalang Ramadan dek. Sebelum bulan Ramadan, Nabi tu malaikat Jibril yang berdoa, Nabi yang mengaminkan. Katiko Nabi naiak ka ateh mimbarnyo kan, ka melakukan khotbah, apo kecek malaikat Jibril? "Wahai Muhammad, tidak akan diterimo puaso seorang anak sebelumnyo minta maaf kapado kaduo orang ibu bapaknyo." Dak ka diterimo. Kato karano kito ka masuki bulan suci Ramadan, awak juo harus suci masuki bulan suci Ramadan. Kito lai minta maaf ka ibu bapak awak. Ambo lah yatim piatu, dak ado ibu bapak lai, jo doa jo awak lai. Kito doakan supayo nyo ditampekkan di tampek yang diredai kalau nyo lah berpulang kepada Allah. Yang kaduo, tidak akan diterimo puaso seorang istri kalau alun minta maaf kapado suaminyo. Ibu-ibu lah minta maaf ka suami? Hah? Alun leh. Ah, kok minta maaf awak pagi sonjo ulang bagaduah je lai dak? Ulang minta maaf cek lai. Ha. Jan bonti awak minta maaf. Apo sababnyo? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki tu pemimpin bagi perempuan. Ka mano kan kami bawa nan dipimpin tadi tu tagantuang di kami laki-laki tu. Nan katigo, tidak diterimo puaso seorang orang mukminin dan mukminat sebelumnyo mampu memaafkan kesalahan saudaronyo sasamo muslim. Ado kito dondom jo kawan, dak? Ado je leh. Kalau masih ado masuk bulan Ramadan bisuak, apo pahalo puaso kito bisuak? Lapa jo awi dia jo nyo. Dak bernilai di sisi Allah. Seluruh amalan tadi kan terputus apabila kita memutuskan tali silaturahim sakali seumur hidup. Atau nan kan kita lakukan di bulan Sya'ban. Tu kita berdoa kepada Allah, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan waghfir lana dzunubana." Wahai Tuhan kami, berikan kami berkah di bulan Rajab dan Sya'ban. Sampaikan umur kami kepada bulan Ramadan, ampunilah kami, waghfir lana dzunubana, seluruh kesalahan kami. Ah, kito ko dak do ndak salah ko. Kecek Nabi, "Kullu bani Adam khata'un." Tiap-tiap anak Adam ni basalah. "Kullu khata' khairi at-tawwabu." Tiap-tiap orang yang bersalah, berdosa, sebaik-baik orang yang berdosa, yang bertobat kepada Allah. Kalau ibu-ibu banyak kasalahannyo dek mangecek. Kalau dicaliak dek doktor dak, 1.500 ibu-ibu ni ngecek sahari. Banyak kecek dak? Kalau apak-apak dek mancaliak, banyak datang mato tadi. Jak jari ulang kacang yang mancaliak, eh. Ha, banyak datang kesalahan. Jadi itu kecek Nabi, "Man kana yu'minu billah," siapa yang berkata mengaku beriman kepada Allah, "Falyakul khairan aw liyasmut." Hendaklah ia berkata yang baik-baik atau diam. Ako diam nan payah dek awak. Kalau lah dijujai dek kawan, mota lah. Amu 5.000 dek awak ka naik sontak dia lah. Ah, jadi itu kito dalam menjalani kehidupan di dunia. Apo sababnyo dek dituntuik awak banyak diam? Karano dek mangecek tu banyak kesalahan nan tibo di kito, salah muluik awak, salah perbuatan. Atau nan kan kito usahokan sebelum masuknyo bisuak bulan suci Ramadan. Berarti 29 ari lai, ah, tu lah tibo kito di bulan Ramadan tu. Tu nyo nan banyak di umat Islam tadi, Islam daun simantung namo. Daun simantung lah, bek, bapak, ibu-ibu. Japo tu, ah? Putiah sabaliak, ijau sabaliak. Kalau lai buik lagi, apo lai? Putiah daun simantung. Kalau banti buik, ah, nyo ijau liak, biru liak. Jadi tu kito, kalau lah tibo bulan Ramadan, ah, payah imam masuak, pak imam masuak ka muko tu, dek apo? Dek jamaah banyak. Sanggo bulan 15 Ramadan, lopeh tu apo lai? Ah, tingga nan biaso ka musajik itu nan banyak terjadi dalam kehidupan. Jan kito lengah di bulan Ramadan tadi, sabab bulan maghfirah, bulan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ah, mudah-mudahan bisuak masih disampaikan ke kito di bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Malam kini awak kaji surah Al-Alaq. Al-Alaq apo artinyo? Surek yang menciptakan. Iko ayat yang partamo sakali turun ka Rasulullah ko. Banyak jamaah nan batanyo ka ambo, yang partamo turun Quran itu surek Al-Alaq, bak po dek Al-Fatihah ibu Al-Quran? Nah, kan banyak nan batanyo itu dak? Sabab di Al-Fatihah tadi ado seluruh Al-Quran ditahimpun di situ. Al-Fatihah, ayat Quran nan 6666 itu terhimpunnyo kepada Al-Fatihah. Al-Fatihah terhimpun kepada Bismillah. Bismillah terhimpun kepada ba. Ba terhimpun kepada titik. Titik mengandung dua makna. Apo makna nan duo tadi? Sababiyah dan ma'iyahnya Allah. Sababiyah artinyo tersebab dari Allah. Dak ado yang dak tersebab dari Allah. Bumi, langit, sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu, tasabab di Allah sadonyo. Yang kaduo, manyerta Allah. Apo nan manyerta? Ditajalikan sifatnyo Allah ka awak. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir." Dia Allah bersama kamu di mana pun kamu berada, dan Dia Allah Maha Melihat apa yang kamu kerjakan. Bapo kali kito bagunjiang sahari tadi dak? Ha, tu lah, be dek Allah tu lah dicatat malaikat Rakib dan Atid itu. Bapo kali awak manang salah sahari tadi dicatat itu. Itu nan akan dihadapkan ka kito bisuak setelah tibo di Mahsyar. Ha, tu dak dapek tidak ka diperlihatkan kapado satiok kito. Ayat partamo dimulai di ayat iko, "Iqra", bacalah. Bismi, dengan menyebut, Rabbik, Tuhan engkau, allazi khalaq, yang telah menciptakan, khalaqal insana min alaq, yang telah menciptakan insan, manusia, dari segumpal darah. Iqra wa rabbukal akram, bacalah dengan menyebut nama Tuhan engkau yang maha mulia. Allazi 'allamal bil qalam, mengajarkan manusia dengan kalam, dengan perkataan. 'Allamal insana ma lam ya'lam, dan yang mengajarkan manusia dengan pena. Abih ko awak kaji pena, ya. Kalla insana latatgha. Sungguh manusia itu, sekali tidak manusia itu sesungguhnya melampaui batas melihat dirinya serba cukup, pada bahwa sesungguhnya kepada Tuhan engkaulah engkau dikumpulkan. Ha, tu ayat yang awak kaji malam kini. Iqra apo artinyo? Bacalah. Nabi tu lai pandai tulih baconyo? Indak, ummi. Lai tontu dek ka dibaco Nabi. Mambaco itu ado tersurat, ado tersirat, ado tersurup. Tersuratnyo, alah di Quran tasurek dak? Di musnaf dak? Kan kalau kito baco ko. Yang kaduo tersirat di dalam hati. Manjadi imam lain caliak musnaf kito tadi deh. Dak ado caliak Quran ko lai dak? Cuma ialah tersirat dalam hati. Kemudian tersurupnyo di dalam rasa. Di apobilo dibaco Quran tu, kalau rancak bacaan, urang disentuhnyo rasa awak. Lah pernah ibu-ibu manetes sajo mato mandanga baco Quran? Lai dak? Rasa yang disentuhnyo. Apo sababnyo? Di situnyo apo, disentuhnyo rasa awak tadi. Di, partamo mambaco yang tersurat di musnaf, yang kaduo tersirat dalam hati, yang katigo tersuruk dalam rasa. Itulah Al-Quranul Karim. Itu nan kito usahokan dalam kehidupan. Jo apo kito mambaco? Bismi, dengan menyebut nama. Namo sapo situ? Rabbika, nama Tuhan engkau. Jo namo tu kito bajalan, anak, jo namo tu wak makan, jo namo tu kito berbuat. Kadang kito ka makan, atau kono bismillah dek awak, lah mancaliak gulai kambia dak? Ah, lah konyang awak, alhamdulillah. Ah, baru takono alhamdulillah dek awak. Yang mubazir tu apo itu? Kalau dek kito yang mubazir tu nasi bambuang-buang, gulai bambuang, kan itu nan mubazir dek awak. Sebetulnya yang mubazir itu makan awak dak dibaco bismillah, tu nan mubazir. Artinyo hanyo dapek nilai dunia dek awak, konyang paruik, dak dapek nilai akhirat dek awak. Kalau kito makan manyabuik nama Allah, bismillah, dapek nilai dunia, konyang paruik, dapek nilai akhirat. Ha, dek kito payah dek awak tu. Ado dulu di sepeninggal Rasulullah, urang padusi nyo tetap mengamalkan bismillah. Ka makan nyo baco bismillah, ka duduak nyo baco bismillah, ka bajalan nyo baco bismillah. Datang seorang pemuda nak maminangnyo. Ha, difitnah dek urang kampuang. Omuang bini kato angku bismillah di. Ha, kito di kampuang kan itu kadang-kadang dak. Omuang bini kato angku bismillah, patah seleronyo. Tapi dek lah sudah maminang, dak bisa dek nyo mailak. Langsuanglah pernikahan tadi. Lah manikahnyo 2 hari, jo Tok Angku Bismillah tadi. Alah tan cincin ko dek kau, kalau ilang bisuak ko, kau den caraikan hari tu juo. Sabatunyo nyo nak mancaraikan ka umahnyo tadi, tapi alasan dak ado. Dilataklah dek umah tadi dalam lamari, diambiak dek lakinyo, dicampakkan ka dalam lauik. Pulangnyo ka umah laki tadi baliak. Mano cincin nan patang? Langsuang jo umah tadi maambiak dalam lamari, "Bismillahirrahmanirrahim." Tabao dek nyo cincin tadi sakali. Apo sababnyo? Katiko nyo manyebut nama Allah tadi, diantakan dek malaikat Jibril ka situ. Begitu pentingnyo bismillah dalam kehidupan. Jo namo tadi kito berjalan, jo namo kito beribadah, dan jo namo tadi kito berbuat. Kalau ka bajalan awak, apo kito baco? "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Dengan namanya, aku bertawakal kepada Allah. Apo nan tawakal tu? Manyorah total ka Allah, berserah diri ka Allah. La haula wala quwata illa billah. Dak ado dayo awak tu, dak ado kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Diizinkan juo kito batanago dek Allah kini. Jankan nan lain di apo dek Allah, dinaiak tensi kito manjadi 300. Ah, lah tinggi tensi awak, lah bisa kito bajalan lah. Lomah sabolah awak lah, tibo stroke. Ah, mudah-mudahan kito jan dapek ado panyakik tu. Apo sababnyo? Karano ilang sado ilmu kalau stroke tu lah. Ilmu ilang, pangona ilang, ilang sadonyo. Mudah-mudahan kito dihindarkan di panyakik tu. Kenapa? Kalau kito masih mambaca Al-Quran di dunia, apo kecek Allah dalam surah Al-Isra? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Menurunkan Kami dari Al-Quran barang obat dan rahmat bagi orang beriman. Tidaklah menambah apa-apa bagi orang yang zalim kecuali kerugian. Apo nan rugi tu? Lah jam 10 mamokak di masajik lah, yo tak? Ha, tu rugi dek tu. Berarti ubek bagi awak Al-Quran tadi, bapo dek diubek? Hati kito ka diubeknyo. Iqra bismi rabbik, bacalah dengan menyebut nama Tuhan engkau. Namo Tuhan kito siapo? Hah? Allah tak? Berarti manyabuik namo Allah tu apo namo tu? Zikir. Kan iyo tak? Allah, Allah, Allah. Zikir itu. Berarti ayat yang pertama turun, lai perintah zikir ko? Perintah zikir, disuruh kita menyebut nama Allah. Kalau zikir jahar kita lakukan berusaha untuk menghadirkan Allah. Kalau zikir jahar, awak, Tapi zikir jahar tu kalau kito taruihkan 15 minik tu lah lotiak dek, tak? Lah ponek urang dek muncuang dek. Kalau zikir khafi, marasakan hadirnyo Allah. Ha, ko dak ado tampek ko. Taruih andaknyo. Kalau kito caliak zikir jahar di syariat, apo jahar di syariat? Dibaco dengan lidah basarato dengan hati. Di lidah mambaco, hati mambaco pulo. Jahar di tarekat, la ilaha illallah, kato lidah. Tu lidah ngecek la ilaha illallah. Allah, Allah, kato hati. Hati awak ni mengungkapkan Allah, Allah. Maliputi pado tubuah, mamanuhi pado runggo dari rambuik nan saalai sampai darah nan satitiak, kalimah samato-mato. Ha, tu nan kito amalkan satiap dah salat. Jahar di hakikat, dek lah dibaco dengan lidah basarato dengan hati, mako tapahamlah maknanyo. Apo makna la ilaha illallah? Tidak ado Tuhan kecuali Allah. La maujud illallah. Tidak ado yang ado kecuali Allah. Kito ko dak diado nak dek Allah, awak ado, kalau dak tu dak ado kito ko. Kalau Allah ado dengan sendirinyo. La ma'bud illallah, tidak ado yang disembah kecuali Allah. La maqsudun illallah, tidak ado yang dimaksud kecuali Allah. La matlubun illallah, tidak ado yang dituntut kecuali Allah. Tujuan kito Allah hendaknyo. Dalam berbuat, dalam beramal awak, tujuan awak Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, Engkaulah yang aku tuju, ya Allah, ridho-Mulah yang aku cari. Wa a'zini mahabbataka, berikanlah kepada kami cinta-Mu, wa ma'rifataka, dan untuk mengenal-Mu. Jahar di makrifat, dek lah dibaco hilang huruf jo suaro. Huruf yang kito baco tu dak? Datang raso pado diri, raso hilang lah nyo tubuah basarato dengan alam. Hilang namo, mako nyatolah nan banamo, sampai hilang nan maujud. Ha, ko dunia ko, tubuah ko maujud ko. Mako nyatolah nan wujud, wujud Allah samato-mato. Kullu syai'in halikun illa wajhah, sagalonyo lah binaso kecuali wajahnyo Allah. Ha, tu zikir jahar namonyo. Tapi zikir jahar itu untuk menghadirkan Allah, tu dek dibaco namo. Kalau di tarekat zaman, la di lutuik kida, ila ka lutuik kanan, ha, ila diistinadkan ka bawah kanan, Allah dihunjamkan ka kalbu. Tu zikir di tarekat zaman itu. Kalau di Naqsabandinyo, berzikir di latifah tujuh. Latifah qalbi, latifah sirri, latifah afai, latifah ruhi, latifah khafi, latifah kullu jasad, arti setiap tubuh tadi. Jo dari puseknyo ka ubun-ubun, dioper ka bawah kanan, kemudian dihunjamkan ka kalbu. Namun yang kan kito amalkan sebelum salat, di dalam kehidupan yang tak ado huruf jo suaro, itu namonyo zikir khafi. Kalau sebelum salat awak, apo nan kito amalkan? Zikir khafi tadi. Khafi di syariat, sepakat zahir dengan batin menghadap kepada Allah. Artinyo berpandang-pandangan hamba jo Tuhannyo. Kadang nan zahir ko lai madok ka kiblat, nan batin ka mano madok? Tibo tangah sawah lah. Tibonyo ado anak di Batam, tibonyo situ tu ah. Zahir madok ka kiblat, nan batin ndak madok kapado Allah. Jadi sepakat dulu zahir jo batin tadi, baru kito takbir. Khafi di tarekat, kalimah samato-mato, maliputi pado tubuah, mamanuhi pado runggo dari rambuik nan salai sampai darah nan satitiak. Khafi di hakikat, nur samato-mato nan taimpun pado urek tali nyawa tu namonyo. Adapun gorak nyawa 120 kali sanapas, kok zikir awak situ satu gorak, pahalonyo satamat Quran. Jadi kalau zikir awak situ, tu dak ado tempat zikir khafi tadi. Di mano pun kito barado, tetap marasokan hadirnyo Allah. Khafi di makrifat, hilang kalimah, padam cahayo sampai hilang lah nyo diri. Di dalam buluah babuluah, dalam buluah talang baduri, di tubuah ado batubuah, di tubuah insan tajali. Di tubuah tu insan tajali, artinyo tajali ibarat lompu jo dinamo, tajalinyo dek bisa manyalo, jo itulah tajalinyo sifat Allah tu ka kito. Apobilo ruh bisuak lah dijapuik dek malaikat maut, dak ado ciek jo nan aktif nan paguno di awak tadi. Alai sayangnyo urang ka awak suak lah deh, kalau lah pulang ruh ka jasad. Idak lai lah. Lah pulang sok ruh ka Allah, nan tumbuah tingga, nan tumbuah kasa jo. Ah, lai sayang urang ka awak lai. Abih sayang urang ka awak, takuik urang dek awak lai. Kok bakubua di pondom itu sudah. Ah, ko si anu, ko kubua, jalan lai lari anjiang lalu itu lai. Jadi, dek apo kito disayang kini? Karano ruh masih ado di jasad awak, apabilo ruh lah dijapuik dek malaikat maut, abihlah sayang urang ka awak. Kalau kami laki-lakinyo mati dak, 2 ari kami dalam tanah sok lah jadi antu apangnyo umah lah deh. Lah takuik pun umah lah deh dak. Antu lamo lah. Ah, tu nyo yang hidup yang kito banggakan di dunia tadi. Jan sampai awak lengah daripado maingat Allah dalam kehidupan, ah, jalannyo lah ado. Jadi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," yang telah menciptakan. Di siapo yang menciptakan kita? Rabb Allah. Apo yang partamo diciptakan Allah? Partamo diciptakan malaikat dari nur, dari cahayo. Akalnyo ni ado, nyo tubuah dak ado deh. Tu malaikat. Kalau baiman kito ka malaikat dak? Rukun iman yang kaduo. Lai, dak dapek idak, itu pasti tu. Kemudian diciptakan Allah Azazil namonyo. Azazil ko dosen para malaikat. Inyo nan mambimbing para malaikat sadonyo. Allah ingin menciptakan Nabi Adam alaihissalam, manusia pertamo diciptakan. Apo kecek Allah dalam surah Al-Baqarah? "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bahwa sesungguhnya Aku ingin menciptakan di permukaan bumi seorang khalifah. Apo iyo situ? Khalifah. Dek kito khalifah namo dak? Dek awak bagonti, dek awak kho itu dak kaf deh. Khalifah. Apo arti khalifah? Wakil Allah nan ka manyampaikan pesan Allah, yang ka marubah ciptaan Allah. Ubi dijadikan lagu lamang tapai. Lah tu nan khalifah di ubi namo deh. Di kito ko khalifah sadonyo. Dijawab dek malaikat, "Qalu ataj'alu fiha?" Mangapo Engkau ciptakan khalifah di bumi? Nyo ka mambunuah sok, ka manumpahkan darah bisuak. Dijawab oleh Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Ah, diciptakanlah Nabi Adam alaihissalam dek Allah, ditompo di dalam surga. Dari apo asal Nabi Adam? Dari saripati tanah dak? Kalau kito lah di tanah yo sawak lah. Kalau kito sebagai manusia, sudah Nabi Adam dak di aia tanah awak lah. Dari segumpal darah. Khalaqal insana min alaq. Awak caliak penciptaan Nabi Adam dulu. Dalam surga nyo ditompo dek malaikat Jibril. Lah babantuak, lah barupo di sarugo nyo tabariang dek kahandak dari Allah, malaikat Jibril malakukan. Dek tiupan ruh nan partamo mangko baseraklah tubuah Adam. Dak bisa tubuah Adam manahan ruh tu. Diulang manompo bak samulo dijadikan. Diambiaklah nyo basi, nyo lantakkan nyo ka badan. Dek lah ado pado tubuah maliputi pado badan, mangko togaklah nyo Adam. Ha, di siko kan ado tulang itu ko dak? Tulang rani namo tu, tulang pungguang awak tu. Kalau dak ado tulang itu, dak ado nan ka mangokon dagiang itu. Adapun basi tu balabiah sapangganggaman. Dek izin dari Allah, nyo nak minum dengan makan, darah ka diminum, dagiang ka dimakan, ka urek ka kiliran, tulang ka sandaran. Bakatolah malaikat Jibril dengan wahyu dari Tuhan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir." Dia Allah bersama kamu di mana pun kamu berada, dan Dia Allah melihat apa yang kamu amalkan. Dek mandonga kato tadi, basi takuik minum makan, nak nyo jaleh, nak nyo jatuah jadi aia kasudahan. Ha, tapi tu nan taruka namo, mananti alam dengan alam. Itulah nan taruka hati-hati malakawan, kok mati awak di situ, mako karamlah di jalan. Ha, tu dek saliak aia dek ujuang ladiang, ya tak? Tapi dek awak dak jan kaji dak tolok ladiang jai dak. Sogan malaikat maut nak mancabuik awak, sok jan dicabuik sentak tubuah maliang gitu ndak. Tapi diimbau-imbau bisuak. Kalau kini kok mati ak salah di karate malaikat kan, ya tak? Masih banyak salah. Tapi kalau lah kito dak bersalah, ah, tu yang dipanggil surah Al-A'la tadi, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," dipanggil itu. Setelah diciptakan Nabi Adam, disuruh oleh sujud isi surga ka Nabi Adam. "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Tatkala berfirman Kami kepada para malaikat, "Sujudlah kamu kepada Adam." Semuanya sujud, illa iblis, terkecuali iblis. Apo arti iblis? Dak marok rahmat Allah lah, itu iblis namo tu. Tadi namonyo Azazil. Sujud di situ dak sujud salat, tapi mangakui kalabiahan Nabi Adam tadi. Bapo dek diakui dek apo? Dek malaikat nampak dek nyo ruh ditiupkan dek Allah ka tubuah Adam tadi, hanyo hormat malaikat itu. Dek iblis dak nampak dek itu deh. Apo kecek iblis? "Ana khalaqta min nar, aku engkau ciptakan daripada api, wa Adam khalaqta min tin, sedangkan Adam engkau ciptakan daripada tanah." Apo masalah bianyo pado Nabi Adam? Kito lah ado masalah bia ado urang lah. Ha? Ha, tu samo itu leh dak? Setan namonyo leh. Bisa setan jin, bisa setan manusia. Yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, dari golongan jin dan manusia. Ado mah bisik-bisik ka awak manusia. Ngapo pai ngaji deh, mau lolok di rumah je dak? Ado mah bisik tu. Deh, atu nyo dek kito babaco kalimat taus, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Basandiri aku kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Ha, dikutuknyo dek Allah. Sahinggo inyo, kalau ka Allah baiman setan ni, iblis tu. Diakui Allah. Cuma ka Nabi Adam nyo dak bisa deh sujud. Dak bisa dek nyo tawaduk ka Nabi Adam tadi. Pernah nyo dulu nak batobat iblis tu ka Allah, ditanyo ka Nabi Musa, "Wahai Musa, tanyo tek ka Allah, ambo nak batobat," so nyo iblis. Ditanyo dek Nabi Musa kepada Allah, "Allah, ko iblis nak batobat ko, ha? Apo jalan tobat lah?" Suruahlah nyo sujud ka kubua Nabi Adam, nyan Allah. Lah sujudnyo ka kubua Nabi Adam, baru den timo tobat. Bapo nyo iblis? Sadang iduik dulu apang ni dak nak sujud dek nyo mah, apo lagi lah mati di je. Nah, lah baun tanah jadi tanah. Di kito ado nan itu dak? Masih ado awak nan itu. Jadi, kalau lah tertutup hati kito dari kebenaran, nak tobat awak, dak dapek jalan tobat dek awak deh. Apo sababnyo? Kesombongan ado di ati awak tadi. Apo nan sombong tu? Al-kibru namo kalau dalam apo tu? Sombong. Tarul haq wa ghamtun nas. Sombong itu orang yang menolak kebenaran dan merendahkan manusia. Ah, tu nan sombong. Kalau kito kaji sombong tak? Sombong ka Allah, sombong ka Nabi, sombong ka manusia. Ah, tu ayat partamo. Khalaqal insana min alaq. Telah menciptakan insan min alaq, dari segumpal darah. Manusia tu apo tu? Asa katonyo nasiah. Nasiah tu apo tu? Palupo. Ado dalam sinetron dak, sudah balantak tu dok bi dek lerak lamo-lamo dak? Ah, tu apo namo? Amnesia. Ah, tu nan kito tu, ati lupo awak. Nan kito makan sahari tadi, kadang takona dek awak malam lah dak? Ah, nan makan sonta lai takona dek awak tu. Apo kito nan lupo awak nan banyak? Lupo awak hidup ko kan mati, mati kan dihidupkan, kan dibangkitkan kembali. Banyak lupo tu tu. Sahinggo dak ado ciek juo awak beribadah di dunia tadi. Tabuang ajo umur nan panjang tu. Lah 65 tahun diberi umur dek Allah, kadang awak alun dapek sujud ka Allah. Apo sababnyo? Dak ado terbuka hati awak tadi. Dak dinilai umur panjang tadi. Salamo apo kito beribadah, sado itulah isuak nan ka dinilai. Labiah tu dak ado nilainyo. Itulah yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diri menciptakan manusia dari segumpal darah. Itu asal kejadian awak. Juo ado dalam ayat lain Allah menyampaikan, "Inna khalaqnal insan," bahwasungguhnya Kami ciptakan manusia, "min nutfatin," dari air yang hina, setetes air yang hina. Tu asal kejadian awak. Tu asal kejadian manusia. Kalau kito dak tompo Adam, namonyo tompo rahim namonyo. Dalam rahim awak dak, berasal dari saripati makanan nan dimakan dek duo ibu bapak awak. Sabulan awak dalam rahim, aia namonyo. 2 bulan dalam rahim, darah. 3 bulan dalam rahim, darah dagiang. 4 bulan dalam rahim lah manjadi si budak, lah manjadi manusia sempurna awak. Tapi lun bisa lai, lun ado lai bergerak tadi. Lah ado kulik, lah ado darah, lah ado hati, lah ado jantuang, lah ado limpo, lah ado ampodu, tapi lun ado lai bisa untuk bergerak di dunia, di dalam alam tadi. Di situlah ditajalikan Allah ruh ka satiok kito tadi. Ditiupkan ruh dek Allah ka awak. Barulah kito mulai bergerak di alam rahim 4 bulan tadi. Lah lahir awak ka dunia, sebelum ditiupkan ruh tu ditanyo dek Allah. Apo tanyo Allah? "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Tiada adakah Aku yang Tuhan kamu, kata Allah. Dijawab dek ruh kito, qalu bala syahidna. Sungguh benar nyata menyaksikan kami. Atu lah tibo awak di dunia, lah mulai ilang dek awak janji ka Allah tadi. Tu nan kito ulang babaliak, tibo awak di dunia diazankan kito di apak awak atau diiqamahkan. Tu apo tu? Nak maingek Allah baliak. Lahir kito diazankan, kalau mati apo lai? Disolatkan, sapanjang itu jatah umua awak ni. Lahir diazankan atau diiqamahkan, kalau lah mati, disolatkan. Antara azan dan solat, sungguh itulah jatah umur kito di dunia. Dak panjang iduik di dunia ko. Sesaat. Lah mulai lupo janji ka Allah, ko nan kito cari baliak melalui Al-Quran. Dalam surat Toha Allah menyampaikan, "Wa man a'rada an zikri," siapa yang berpaling dari peringatanku, Al-Quran. Al-Quran tu ampek namo. Al-Quran, Alkitab, Al-Furqan, Az-Zikru. Alkitab artinyo kumpulan nan diterimo nabi-nabi terdahulu lah ado siko. Al-Quran artinyo bacaan. Al-Furqan artinyo pembeda. Al-Zikru artinyo peringatan. Tu dalam surat Toha, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka." Siapa yang berpaling dari peringatanku Al-Quran, ma'isyatan donka, mengalami tempat hidup yang sempit. Sompik awak kalau lah jauah di Quran tadi. Gelisah iduik awak tadi. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Pada hari kiamat kami membangkitnya hal keadaan buta. Nah, batanyo manusia ka Allah, "Qala rabbi lima hasyartani a'ma faqad kuntu basira." Mengapa Engkau bangkitkan kami buta, padahal dahulu kami dapat melihat selama hidup di dunia? Baa dak dibangkit buta? Dak pernah dicaliakkan kapado ayat-ayat Allah, Al-Quran, salamo manjalani kahidupan kito di dunia. Ha, kito kalau dak nak mambaco, mancaliak awak dak? Dalam salat kan Quran kito baco tu dak? Yang partamo awak baco Al-Fatihah, tetap awak mambaco Al-Quran dalam jalani kahidupan di dunia. Khalaqal insana min alaq, yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Ha, itulah yang dibaco dek Nabi. Dibaconyo dek Rasulullah. Setelahnyo manarimo wahyu iko dari Allah, ado ulama nan mangatokan 17 Ramadan, ado ulama nan mangatokan 24 Ramadan. Ndak masalah tu dak, pokok Quran lah turun dak. Pulangnyo ka rumahnyo. Tibo di rumah, dak ado nyo lah manggigir. Manggetek Nabi manarimo wahyu tadi. Apo sababnyo dak tibo malaikat? Ado rupo Abu Khadijah ka daek dari tutuik kapalo je, dak datang malaikat deh. Di kito kalau tabukak kapalo awak tu datang malaikat deh. Kalau datang malaikat rancak di ustaz, dak mati sudah kan tu dak? Malaikat rahmat datang, malaikat maut dak tontu dek tu. Malaikat baapo tibo tu ah? Malaikat rahmat nan datang. Apo kecek Rasulullah ka Khadijah? "Zammiluni Khadijah, salimuti aku Khadijah." Turunlah ayat, "Ya ayyuhal mudassir, wahai orang yang berselimut." Ha, tu turun Al-Quran tadi. "Sampaikanlah kepada kerabat dekatmu." Ha, pagilah disampaikan Nabi. Tagaknyo disampaikan ka urang Makkah, "Lai picayo kalian ado urang kafir ka manyarang kito?" "Lai," samo-samo. "Lai picayo kalian malam tadi den manarimo wahyu partamo dari Allah?" Ah, pamannyo sakali ni manantang, siapo namonyo? Abu Lahab. Turunlah ayat yang katigo, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Begitulah turunnyo Al-Quran. Jadi dalam berdakwah, dalam menyampaikan kebenaran, dak kan mulus sajo kebenaran tadi diterimo, pasti ado. Kalau padi samo tumbuah jo apo? Jo siangan. Kalau kito tumbuah tanam padi, yang umpuik tumbuah dak? Tapi kalau kito tanam umpuik, lai ado padi tu? Indak, padi samo tumbuah jo siangan, ome samo tibo jo sangketo, ome banyak sangketo jadi. Labiah kini 6 juta ome samo dak? Bolah golang sagadang apo dek awak ka pasar tu, dak ado bunuah dek urang tu. Artinyo, dak ado nan dak, dak ado yang dak kan pasti tu, ado juo itu yang di dalam manjalani kito kehidupan di dunia. Iqra, bacalah. Ulang baco ciek lai. Wa rabbukal akram. Siapo nan kito baco? Rabb. Bapo banyak Rabb patang arti? Partamo yang menciptakan, nan kaduo yang mangatur, jo agamo kito diatur dak? Caro masuk WC lah ado, caro masuk rumah lah ado. Masuak rumah awak apo kito baco? Assalamualaikum. Kadang-kadang kami dah, "Assalamualaikum," ya ti umah. Iyolah, tok angku nah, pangnyo, nak lah baco salam lah nyik aje. Ha, dak disajawab, dipatah nah. Padahal kalau ngucap salam awak nanyik, apo kecek iblis? Dado dek ambo dek diam tampek di rumah iko, kecek iblis, apo sababnyo? Urang menebarkan salam siko. Kadang kito payah dek awak itu ngucap itu tu. Apo? Dikuncinyo awak dek iblis tadi. Dak bisa kito menyampaikan keselamatan. Assalamualaikum, apo tadi? Keselamatan atas kamu. Dimintakan awak selamat di dunia, selamat sampai kepada warahmah dan rahmatnya, wabarakatuh, tetap untuk kalian semuanya, kalau kito lai mengucapkan salam. Nan katigo, pertamo yang menciptakan, kaduo yang mengatur, katigo yang menentukan. Satiok kito ko kadar rasaki awak lah ditentukan Allah tu. Sabanyak apo kito dapek sok rasaki di dunia lah ditentukan Allah. Jatah umur awak lah ditentukan Allah. Katigo, nan katigo, yang memberi rezeki itu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nan kito sembah, itu tempat kito berharap, itu tempat kito meminta. Apo namonyo? Akram, yang mulia. Kalau kito mandanga Al-Mukarram lah, Al-Mukarram Ustaz lah, yang dimuliakan. Jadi nama Allah itu mulia disebut oleh manusia atau disebut oleh para malaikat. Kalau kito kadang-kadang namo awak kadang-kadang lai rancak lah. Tibo di sifat, kalau Allah namonyo 99 rancak sadonyo. Sifatnyo 20 rancak sadonyo. Ah, kito kadang sifat awak alun ado. Alun mulai awak sampai kapado sifat yang baik. Sifat 20 apo nyo, eh? Sifat apo nyo, eh? 20 tu nan malaikat pada Allah. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, alimun, hayyun, basirun, muridun, mutakalimun. Ah, lah apa dek pak-pak, ibu-ibu? Ha? Allah, alhamdulillah. Ado 20 sifat Allah. Ah, tu kok dapek kito nyanyikan di masajik tu, rancak itu. Tahu awak 20 sifat Allah, kono disampaikan dek ulama, cubo dak bola 10 dikubak di simpang jalan, kok mai sifat 20 Allah Ta'ala maagiah makan. Tadi entah Pak Imam dek mai sifat 20, dek tibo nasi banyak dek lah, gulai kambing tibo. Berarti semakin mahir awak dengan 20 sifat Allah tadi, semakin dimudahkan kito dalam hidup oleh Allah. Dan sudah salat kito tadi, apo nan kito baco? Lai alhamdulillah baco tadi. Apo? Astagfirullah. Kan tabedo tu lah. Awak lah jaleh sudah babuek kebaikan, apo dek batobat awak? Sabab dalam salat tu ado kesalahan kito tigo tu, dek gudang salah manusia deh. Partamo, salah bacaan. Ado dak topik dek awak? Alhamdulillahi rabbil a. Tu ain tu. Kalau taganti ka alif dek awak dak? Segala puji milik Allah, Tuhan sakit-sakit. Tu arti tu. Tapi kalau lain ain, segala puji milik Allah, Tuhan sekalian alam. Ha, tu artinyo tu. Salah awak dalam bacaan salat tadi. Tu dek baco istighfar sudah salat. Nan kaduo, salah tomakninah. Tomakninah tu apo itu? Berhenti dari rukun ka rukun. Sami'allahu liman hamidah. Apo nak baco itu dah? Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Kadang nyo lah tibo lapiaknyo. Lah lapiak sujudnyo nak. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Kadang lah di lapiaknyo. Lah tomakninah itu. Idak, salah masih salah awak. Tu dek baco istighfar. Nan katigo, salah ingat awak dalam salat tadi. Lai bulek jo panganai kito ka Allah katiko salat tadi. Ha. Alun leh. Ambo talobi pado apak-apak, ibu-ibu. Dak ado kito ni kan khusyuk, kan khusyuk sebetulnyo dak ado. Cuma kito berusaha untuk salat. Sabab yang dinilai dek Allah bisuak dak khusyuk itu, apo dinilai? Kesungguhan awak. Lah nampak dek kito kebenarannya dak Al-Quran tadi? Pancang di medan lah tatogak, alamat lah tampak dari jauah. Lah nampak dek awak kebenaran awak lu sampai ka situ lah. Lah nampak dek awak kebaikan solat awak lu dapek jo khusyuk. Turuiklah labuah nan tabantang, turuiklah alua dengan patuik, usah manyimpang kiri kanan. Kok lai sungguah kito bajalan lamo lambek ka sampai juo. Apo kato Allah? "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Alun dapek dek kito raso khusyuk dalam salat ataupun dalam berzikir. Mudah-mudahan bisuak katiko angin batiup, katiko ombak basabuang, buruangnyo ka tobang, sangkanyo ka tingga, hak ka pulang pado Allah, dapek raso tu dek awak. Dak ado kamampuan kito datang ka Allah, Allah nan ka datang ka awak. Dak ado kamampuan jarum datang ka basi barani, basi barani yang maisap jarum. Dak ado kamampuan kito datang kapado Allah, Allah nan ka datang ka awak. Kalau kito lai bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, tu nan kito usahakan, tanamkan kesungguhan tadi, mujahadah namonyo, bersungguh-sungguh melawan hawa nafsu. Kalau dek nafsu lolok nah malam ini lah, dak? Tapi dek awak lai sempat je datang, oh. Kalau isuak deh, alah tibo sakik di awak, tadonga urang ngaji tu dak dapek kito datang. Atau lah mati tu, dak dapek dek awak. Di jatah hidup di dunia kini, pagunokanlah dek kito untuk berbuat baik. Dunia tempat beramal, akhirat tempat berhisab. Hisab tu apo tu? Dietong satu persatu kesalahan kito bisuak, lah sampai di mahsyar, dak ado dapek manyuruak awak situ bisuak. Dietong satu persatu kesalahan awak tadi. Tu nan wajib kito tobati kepada Allah. Allazi allamal bil qalam, yang mengajarkan manusia dengan kalam. Turunnyo Al-Quran itu lah dalam bentuk huruf ka Nabi tu? Dak dalam bentuk huruf, cuma dalam bentuk kalam. Tu ado kito balajar dulu, balajar alat sumbayang awak, kan malalui kalam guru dak? Dak mancaliak buku awak dak? Malalui kalam. Di jo itu kito diajarkan dengan kalam tadi. Kalam itu dak awak punyo tu. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinyo. Dak awak nan punyo, cuma dititipkan dek Allah ka kito. Ado suatu saat sok kalam tu dicabut Allah. Dak bisa kito lai berbicara tadi. "Innal kalamu lafil fuadi wa ju'ila lisan fuadi dalilah," kecek Imam Ghazali. Bahwasanya kalam itu ado dalam fuad, diciptakan lisan untuk mengungkapkan apo yang dalam fuad tadi. Di nan bakato dulu tu nan kalam nan di dalam tu tu. Kok nak pai ngaleh kupuak jangik, uwan sima pagi tu dak? Di dalam tu ngecek dulu tu. Dak iko dulu, barulah diperintahkan tubuah yang zahir tadi. Itunyo sababnyo hati dan fuad tadi ibarat rajo. Itu nan manyuruah tubuah tadi bagerak. Tu dalam Tata Minang, bagorak cincin karano jari, bagorak jari dek sifat ma'ani. Kalau lah kenal awak jo diri sabana diri, mako kenal awak sajatinyo diri. Artinyo, kenal awak jo yang ruh yang telah diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, buyuang rancak di labuah, mancubo dunia agak sagamang. Ukualah baju pado tubuah, supayo dipakai nak jan manggamang. Apo itu? Awak iko titel awaknyo, jan inyak awak nan ndak. Nan kabanyakan kito apo? Disuruah jadi bilal, obang tak pandai. Disuruah manjadi imam, Fatihah tak salasai. Samo jo kalambuai, manjek bisa, turun tak pandai. Nan caliak ibu-ibu kalambuai dak? Lai pandai turun ah? Malontuang lah dari kaki dak ado lah. Kito banyak nan itu dalam hidup. Di posisi awak tu tahu awak, awak ko kapandaian awak. Itulah kako dek awak. Sakali-kali jan kito. Kalau alang tukang apo ye? Binaso kayu. Alang malin, binaso agamo. Dak bailmu suluah kok padam. Kalau dak bailmu awak di dunia tu, padam suluah. Dak tontu dek awak ciek juo barado dalam kegelapan, tidak jaleh dek awak iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Tu nan dicaliak dek ilmu tadi. Allamal insan malam ya'lam, mengajarkan manusia dengan pena. Pena tu caliak kito terjemah tu dak? Arti ditulis dek urang, dek ulama ko dak? Kan dapek balajar situ. Dapek kito mambaco situ. Sekali-kali tidak, bahwa sesungguhnya manusia itu telah melampaui batas. Melampaui batas. Apo nan melampaui batas itu? Dak tahu jo leh. Kalau bateh hidup apo? Mati. Kanapo manusia tu melampaui batas? Nyo dak amuah manyembah Allah, dak amuah nyo mangabdi kepada Allah. Apo sababnyo? Nyo lah mancaliak dirinyo tadi serba cukup. Lah lengkap dinyo. Kok harta lah banyaknyo. Kok padi lah padi lolok, barang lamo dak? Nyak lo nabi lah, nyak ado ciek lai. Kok pitih lah balipek-lipek, umah lah batingkek-tingkek. Sudah tu apo lai? Oto lah bakilek, kok bini lah ompek. Ha, nyo lah lupo ka Allah. Jan sampai lupo awak ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo sababnyo? Seluruh yang menitipkan nikmat itu kepada awak, Allah. Inna ila rabbika ja'a. Bahwa sesungguhnya kepada ilah. Ilah apo tu? La ilah, gitu kita baca tak? Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Bahwasanya kepada Rabb mereka, mereka dikumpulkan. Ah, kito ko ka dikumpulkan esok kan. Kalau di dunia kini, tompek awak ciek basamo-samo. Samo-samo di dunia. Tapi setelah hari kiamat, duo tompek nan ka kito pun bisuak. Urang bertakwa ditempatkan di surga, urang berdosa ditempatkan dalam neraka. Lah ado surga neraka kini? Hah? Allah. Tapi gaib pula. Apo nan gaib? Sesuatu nan lah ado tapi lun bisa awak caliak, tu nan gaib namo. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Yaitunya orang-orang yang beriman kepada yang gaib, mendirikan ia akan salat. Kalau dak baiman akan yang gaib tu, lun ka salat awak tu. Allah itu gaib, ghaibul ghuyub. Malaikat itu gaib, dak bisa dicaliak. Surga gaib, neraka gaib, dak bisa dicaliak. Tapi kito tetap beriman kapado yang gaib tadi. Sesuatu yang ado, tapi lun diperlihatkan ka kito, itulah yang gaib. Kepada Tuhan mereka, mereka dikumpulkan. Bilo kito dikumpulkan? Perjalanan awak panjang leh. Pertamo di alam arwah dulu, lah lewat awak di situ. Dari alam arwah pindah ka alam dunia. Ka alam rahim. Bapo lamo di alam rahim? 9 bulan. Sudah tu pindah ka alam dunia. Bapo lamo di alam dunia? Kecek Nabi, "Akmarukum baina sittina wa sabi'in," umur umat ko 60, jarang yang 70. Kadang dak sampai umur 60 dek awak lah. Lah kon banyak kon rematik dak? Lah ponek-ponek. Uban lah bertabur, mato lah kabur, gigi lah gugur. Sudah tu apo lai? Jangek lah mulai kendur. Duduak katuju monjur, nan dimakan katuju bubur. Kalau lolok lah bansu ka dapur. Apo dek ka dapur, kamar tigo, yang anak padusi tigo, ka dapur awak lai. Sabanta lai ka mano lai? Masuak ka kubur, dak dapek idak. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang berjiwa merasakan mati. Itulah suatu kepastian. Ya, ko nan ka kito ingat-ingat. Jadi, kepada Tuhan mereka dikumpulkan, kumpulkan awak esok. Sasudah di alam dunia, pindah kito lai ka alam kubur. Sampai bilo di alam kubur? Sampai datang kiamat, tu lamo alam kubur. Lai dapek dibawa perimbet lagi ni. Dak amuah lai kalang, dak amuah dibawa lampu, dak amuah lagi ni. Sorang nyo awak sok dalam itu, nyo meriang madok ka kiblat tu ni. Diagiah papan yang tigo alai di baliak timbun tu ni. Dibuka kobek kapalo kito. Ha, diodok nah awak ka tanah tu. Ha, urang baliak pulang, awak tingga sorang situ. Apo lai ka nokal situ? Tu dek banyak manusia tu yang berdoa lah tibo dalam kubur. Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, telah melihat kami, sami'na, telah mendengar kami, farji'na, kembalikan kami ke dunia, na'mal sholihat, kami ingin berbuat amal soleh. Ha, dak ado jatah soleh kalau labiah umur tadi. Dari situ baru kito ke padang mahsyar bisuak dikumpulkan. Padang mahsyar artinyo padang penyesalan, tompek menyesal manusia tu. Nan banyak amalnyo masih menyesal leh. Banyak e pado itu nak leh. Labiah-labiah nan dak ado di dunia tadi beramal, sahinggo rato-rato yang dalam neraka tu seluruhnyo menangis. Air mato membasahi pipinyo. Abih air mato tadi keluar dek menangis, keluar darah dari matonyo. Kalau ado pirau mampu berlayar di ateh air mato yang keluar tadi. Abih tu sosa awak sok tibo di masa tadi. Sosa dahulu pandapatan, sosa kudian tak baguno. Labiah elok kini kito sesali kesalahan awak, artinyo kito dek beristighfar salamo di dunia, minta ampun nak kapado Allah, doso lahia, doso batin, doso mato, doso talingo, mintakan ampun pado Allah, batobat awak lai kapado Tuhan. Apo sababnyo? Itu nan mandatangkan doso kapado awak salamo kito manjalani kehidupan kito di dunia. Ah, barulah kito maniti sirat. Setelah di Yaumil Mahsyar, maambiak catatan amal kebaikan dan keburukan awak. Sesudah itu di mizan. Setelah di mizan, baru kito malampaui sirat. Sirat itu terbentang di punggung neraka Jahanam. Ah, kini kito maniti jambatannyo lah gabiah awak dak? Jo terbentang di punggung neraka Jahanam, aluih samo jo buak di balah tujuah, kok tajam samo jo mato podang tu nan kito lewati. Kalau lah lewat awak di neraka tadi, sampai awak kapado surga. Kalau dak lewat, kito masih ado doso, ah, tu nan kan disopua dulu dalam narako, dipanggang dulu seluruh kesalahan tadi, seluruh dosa tadi, ah, baru dikeluarkan di talago hayat, dimandikan situ, dimasukkan kembali ke dalam surga. Ndak kito yo jan singgah awak di neraka, ndak dak? Kok lai dapek dak? Yo lalu ka surugo ndak? Ah, tapi itunyo, tobatlah nan kan kito usahokan di dunia. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto Urang Paliang, dunia abih kiamat tibo, labuah luruih jalan basimpang, ibadah di dunia kok tak ado, alamat badan ka tabuang. Atu nan kito usahokan di dunia. Bacawek salilik pinggang, bakain sabugi lamo, badeta pitalo ijau. Tahu di adat dengan undang, jaleh di jalan ka sarugo. Itulah pangulu di Minangkabau. Atunyo pangulu di Minangkabau, tahu di adat jo undang, jaleh di jalan ka sarugo. Nan ka manunjuakkan anak kamanakan jalan kepada Allah. Ah, tapi nak kamanakan kini apo? Sontiang ado mamak deh. Ah, padahal dak cibo sumbayang, tapi mamak deh salah nak ngaji tu. Jadi tu kamanakan kini. Lai samo kamanakan siko, ya? Lai, hanyo dak? Apo kan beda samo-samo manusia dak? Ah, tu nan banyak kini. Bak apo lai? Payah awak untuk mengajaknyo. Jadi, itulah yang kan kito usahokan di dunia. Bacolah yang tersurat, kemudian tersirat di dalam hati, tersuruk di dalam rasa, ah, tu nan kan kito baco salamo di dunia. Kito baco ayat kauniah nan tabontang di adapan awak tadi. Apo baco ayat kauniah? Kito caliak bukik, di bukik tu nampak dek awak kuasanyo Allah. Kito caliak langik, di langik tu nampak dek awak kuasanyo Allah. Labiah-labiah samamandang kito ka diri kito, "Wa fi anfusikum afala tubsirun," yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang? Ha, kalau lah dipandang yang di diri tadi tu tambah nampak Allah dek awak tu. Dulu gigi awak 28 dak? Kini tingga lapan lai. Ha, kok ngunyah makan jo urang awak di muko yo mulai koman lah abih. Lah nampak perubahan, lah nampak perubahannyo. Semakin mamandang awak ka diri awak tadi, nampaklah dek awak kuasanyo Allah. Pandanglah diri dengan diri, sampai sunyi dengan haniang. Sunyi dari nan di lua, haniang dari nan di dalam. Nyatokan pandang ka diri, ka dalam lingkaran Muhammad. Jan baranti kito zikir di dunia, "La ilaha illallah," tidak ada Tuhan kecuali Allah, tidak ado yang disembah kecuali Allah, tidak ado yang tempat meminta kecuali Allah. Ah, tu tampek kito pulang bisuak tu ka Allah tadi. Tu nan kito cari dalam salat, kito cari dalam zikir, lakukan dalam salat, kito biasoan dalam hidup sehari-hari. Ah, kok ditakdirkan kito pulang bisuak pagi, ah, pulang ruh tu ka Allah. Ah, tu nyo ka mancari jalan bisuak pulang ka Allah itu. Ah, nan tubuah ko lah nan ka tingga di dunia. Kalau lai nan kani mandi nah suok dek urang kampuang lah. Kalau lai agak mudo kito mati, ndak lai manangih urang agak sari tu. Tapi kalau lah gaek, lah sakik, lah 6 bulan nak, dak bogeh amak den kok pai suok. Lah mananang panyakik 6 bulan je. Dak manangih pun urang lah. Katiko ketek kito babuik nak manjujai awak dulu, nyak nak mandukuang, nyak nak manjujai. Kalau lah 70 umua lah nak jujai urang lah. Ah, dak jujai urang lah. Kito kan nampak itu suok ni dak. Suatu pasti tu kalau lai panjang je umua sampai awak 70 lah sampai suok. Ah, tu cibo awak tu. Lah tampak dek awak ni sobuik urang tuo dulu. Tambuah lah makan mak jak ka urang tuo dulu dak. Lah sompik pauik aja nak dak mau ditambah lai je. Ah, kini tibo dek awak tu. Ditambahi makan, lah songkienyo, lamo songkie dek. Ah, tu ayat yang kito kaji malam kini. Ka lai abih ayat yang kito baco nan kaji malam kini dak? Jan kito kecek Nabi ado tigo pangkal kecelakaan manusia tadi. Salasun muhlikatun kecek Nabi, ado tigo pangkal kecelakaan ni manusia. Yang partamo, suhun muta'un, kikir yang berketerlaluan. Kikir lah bek kito. Tong alampian tai sinso anak. Bulik dak? Ado malam kikir sanian tigo malam pe pangku. Apo kikir deh? Urang labi dek nyo, nyo tak tahu sabogai lah tu ah. Urang lah licin deh. Abih antai deh. Hanyo tak sabagai kikir yang berterlaluan namo tu. Nan kaduo, hawa musma'un, keinginan yang selalu diperturutkan. Bateh keinginan awak tadi. Yang katigo, yang babahayo sakali, irjabun mar'i binafsi, tercengangnyo terhadap apo yang ado pado dirinyo tadi. Pandai nyo ngaji, nyo sombong dek itu, tacongang dek itu. Pandai nyo batukang, nyo sombong dek itu. Ado ilmu, nyo sombong dek nyo. Padahal seluruh ilmu itu hanyolah miliknyo Allah. Ambo ni bukan cadiak pandai, ilmu di Allah tasimpannyo. Tasimpan ilmu di Allah, cuma diberikan ka kito saketek, atu nan kan kito pagunokan di dunia. Apo nan partamo yang pangka kecelakaan tadi? Kikir yang berketerlaluan. Ah, tu kikir tu abih dek awak lah. Nyo manggesek-gesek ka antai sinso tu, antai abih dek nyo, nyo tak sabagai deh. Janji tu anak dalam kehidupan, dapek dek awak ketenangan. Huwallazi anzala sakinatan fi qulubil mu'minin. Allah menurunkan ketenangan ke dalam hati orang yang beriman. Ah, itulah pengajian kita malam kini. Kalau ado salah janggal, ambo mohon maaf. Tatutuik dengan doa majlis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.